muchos tiempos memorables, el zorro y los animalitos de la granja han sido rivales. Y hoy se hará una pelea de vida. Los animalitos de la granja, representado por los corderitos, y el zorro más malo y mentiroso. ¿Dónde están esos corderos que dicen ser valientes? Me los voy a comer. Hoy como nunca tengo hambre. ¿Dónde están? ¿Dónde están? ¡Quiero comerlo! Y el corderito escuchó esa macabra risa y al parecer... ¡Me da miedo! ¡A mí! Hija, no tengas miedo. ¡A mí sí! ¡Me da miedo! Yo estoy contigo, hija. ¡No! ¡Estás lejos tú! Esta lucha... ¡Tú vas a ganar! ¡No! ¡Vamos, corderita! ¡No! ¡Vamos, ovejita! ¡Me da miedo el zorro! ¡No estás sola! ¡Me da miedo! ¡Estás conmigo! ¡Tú! ¡Tú tienes miedo! ¡No! ¡Tú eres una miedoso! ¡Eres no. una cobarde! ¡No me molete! ¡No me molete! ¡No me molete! ¡Yo no tengo miedo! ¡Sí, tú! El corderito escuchó esa gloriosa voz. Ya no estaba solo, se había calmado y empezó a practicar y a entrenar cada vez más y más. Entrenaba y entrenaba hasta que no solamente era él, eran más corderitos, eran más y más. Ya no eran más, eran millones. Millones y millones para enfrentarse a la gran pelea de los corderitos con el malvado y espeluznante zorro. Los corderitos estaban súper felices. Y después de este silencio, se escuchó una macabra risa. ¿Dónde están esos tus corderos? ¡No les veo! ¿Dónde están? ¡Estamos aquí! ¡Estamos aquí! ¡Zorro malo! ¡Estamos aquí! ¡Zorro malo! ¡Somos gorditos! ¡Cómanos! ¡Zorro malo! Así es esta larga discusión en contra estos dos grandes rivales, el zorro contra los corderos. Y así van a seguir esta gran batalla que decidirán ustedes para esta gran batalla. Estos corderos no podrán contra mí. ¡Sí, ni podemos vencer, zorro! ¡Porque nosotros somos fuertes! ¡Tú eres flaca! ¡No! ¡Vos eres flaca! ¡Débil! ¡Yo soy grande! ¡No! ¡Nosotros somos mucho, mucho, mucho! ¡Millones somos nosotros! ¡Tú eres pequeña! ¡Porque tú eres solo! ¡Eres una pobre diablo! ¡Porque eres una cualquiera! ¡Yo soy poderoso! ¡Mejor me escapo! ¡Ven, cobarde! ¡Son muchos! ¡Ven!